Día y ¡Está grabando, José David! Ni yo. ¿Ni yo? Yo me tapo con el cartón, espera. Mira, Torete. Llamen el juego. Miren el monte. ¡Ay, visión! ¡Visión! ¡Vamos a traer agua! ¡Visión, ya dio! ¡Ay, mira el juego azul! ¿Qué me importa? ¡Ay, miren! También miras que tiene cardera. Pero metelo para allá si se acaba aquí es tu culpa que se llame el campo. Está totalmente fácil. Es un total, completo caos. ¡Miren! ¡A la madre, muchachos! ¡Miren! ¡Miren! ¡Se está quemando el monte! ¡Ay, ¡Laia, pero qué metiste! ¡Burra! ¡Echen tierra! ¡Echen tierra! No, hombre, se va a apagar solito el cartón. ¡No, hombre! Ahí ya tenemos la ayuda de los bomberos, del chiquitío. O sea, ¡Echen el agua! Ya venimos ya con ayuda aquí de un grande, ¿va? Y ya controlamos el fuego. Se fue la luz, va. Se fue la luz de todo el barrio. Miren mi bastón. Chiquitío, Echen. chiquitío. No sé, loco. No, Joshua. Sí que la apague, echen. ¿Para qué la van a apagar si me llevó media hora para encenderlo? Horas. Y con media hora para el fuego. Quiero ver si otros canales pues, Torete. Quiero ver pues, muchachos. Vamos a bailar la danza del fuego. Quiero ver pues, hombre. Te grabó. Tu novia está ahí, Chiquitío. Vamos a mostrar a la de la fogata. ¿Qué no, Joshua? Ahí está el necio ese Joshua. No, ya no vamos a hacer otra vez así. No, ya no. Ese cuate es a nivel Dios, pero tarantado. Y tan loco. Tiene novia. Y tan frijol. Sí. Ya escucharon el apodo, se llama el frijol. Síganlo en sus redes. El Como campón es el Joshua. aparece en Instagram como el frijolito. Y aquí es un total caos. Miren, ya Está fatality. ¿Qué le pasó, Ángeles? ¡Nadie bailando danza! Ángeles se siente. Nosotros Nosotros sabemos hablar como youtubers. ¡Torete, grave! Puedes sacar. ¿Sabe qué, Torete? Hostias, tío, se acaba de quemarlos. Cuando cambian su manita ya tiran el pañal, ve. Ya voy. ¿Quién dice? Está fatality esto. Bueno, Esto para que se diga. síganme ahí en mi canal de YouTube. Ay, sí, pues. Una sí de poner. Ahí miren. Voy a poner bu. Ya de estar tomando video, a ver. Joshua.